ما تركه من آثار صالحة. Веллачо шена тӀехь йитина йолу дика ларраш юй, царех а цунна пайда хуьлуш бу, أو صدقة جارية, я цо шена тӀехь дитина долу лела сагӀа дуй, цунах цунна пайда хуьлуш бу, أو علم ينتفع به, я нахана пайдехь долуш долу цо шена тӀехь дитина долу Ӏилма дуй, цунах а цунна пайда кхочуш бу. عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: إذا مات الإنسان انقطع عمله. Адам делчи, цуьнан тептар дӀакъовлуш ду, цуьнан тӀейоьлхучара Ӏамалш совцуш ю, إلا من ثلاثة أشياء, кхаа хӀуманах хуьлуш долу дика, пайда а мел боцург. إلا من صدقة جارية, лела сагӀа а доцург, أو علم ينتفع به, наха цунах пайда оьцуш, иза веллачо тӀаьхьадитина долу Ӏилма а доцург, أو ولد صالح يدعو له, цунна доӀа деш волу, цунна дика доьзалхо а воцург. Ткъа цара динарг оцу белхе ял ерг тӀекхочуш ю цунна. وكذلك الآثار التالية. Иштта, и лахахь дагардина долу пайданаш буй, церан мел бу иза веллачунна дӀакхочуш. Хьалхарниг: علم علمه ونشره. Цо нахана хьеха а хьехна, Ӏама а дина, даржийна долу Ӏилма дуй, цунна пайда а дӀакхочуш бу веллачул тӀаьхьа а стагана. ШолгӀаниг: ولد صالح تركه. Цо шена тӀехь витина волу дика доьзалхо вуй, цо доӀа хӀума йича, цунна мел бу. ТӀаккха кхоалгӀаниг: مصحف ورثه. Цо шена тӀехь дитина, цхьана совгӀатана делла, цхьана дола даьккхина, я шен верашна делла, я маьждиг чохь дитина Къуръан дуй. И Къуръан наха лела мел до, цунна мел хуьлуш бу цунна. ДоьалгӀаниг: مسجد بناه. Цо маьждиг доьгӀнехь, цунна мел даим дӀакхочуш лаьтташ бу цунна. ПхоьалгӀаниг: بيت لابن السبيل بناه. Некъахошна садаӀа а, буьйса яккха а цо доьгӀна хилла долу цӀийно дуй, доьттина хилла долу цӀийно. Цунна мел цунна дӀакхочуш лаьттар бу. ЯлхалгӀаниг: نهر أجراه. Цо даьккхина хилла долу, цо диллина хилла долу татол дуй, цунна мел цуьнга дӀакхочуш хир бу. ХӀунда аьлча, عن أبي هريرة قال, Абу ХӀурайрас аьлла, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Муъмин стагана цуьнан Ӏамалшха, цуьнан диканашха и веллачул тӀаьхьа дӀакхочуш долчух ду хьуна, علما علمه, цо хьехна долу Ӏилма а, ونشره, цо даржийна долу Ӏилма а, وولدا صالحا تركه, цо хаза дика кхиийна волу, бакъахьа кхиийна цо шен тӀехь витина волу доьзалхо а, ومصحفا ورثه, иштта цо шен тӀехь дитина долу, цхьана делла долу Къуръан, أو مسجدا بناه, иштта цо доьгӀна долу маьждиг, أو بيتا لابن السبيل بناه, некъахочун садаӀа а, буьйса яккха а цо доьгӀна хилла долу цӀийно, أو نهرا أجراه, я цо даьккхина хилла долу татол, أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته, иштта цо ша дийна а волуш, могуш а волуш, сагӀина хьажийна болу цуьнан бахам буй, يلحقه من بعد موته, и веллачул тӀаьхьа цуьнан мел цунна дӀакхочуш бу. أو صدقة, сагӀа делахь, أخرجها, цо даьккхина, من ماله, цуьнан даьхнех, في صحته, могуш а волуш, وحياته, и дийна а волуш, يلحقه من بعد موته, оцу дагара мел дина долчу хӀуманна мел, и веллачул тӀаьхьа цуьнга дӀакхочуш лаьтташ бу.